Caan pha caan sunglawi ngai a thar ah kin hmang ruai le saltu a nung kin biak kin Pathian hmin thianghlim thangphamtu hram seh. Tunzan caan ah a hleice in Pathian thu man ah a thar ah thazaang langtlang thil theitu ah caan pha sunglawi ngaite kin pe lek zo lo ah a ning hiau ngaihawmnak man ah a thuthang pha ngaitlang thiltu in le a thu phuansuah thil theitu in kei a salpa nin hmai ah ding thil theitu hnak caan sunglawi ngai ngah le saling le caan kin petu a nung kin biak kin Pathian a hmin thianghlim thangphamtu hram seh. Sungin hnak niu nei ri ngang. Kin hi tu bel Bawipa kin Pathian, zeizongza kin ca a pha ber a khua kin khan satu nang i si ti kin lingman kin ang in hmin thianghlim thangphat in um tu hram seh. Na thu tu kin caah a kul ber i ei. Kin nunnak caah thu kin cuktu, kin lampui kin hmuhtu, zeizongza thazaang kin hat ruaitu khai na ponkam a i bang pan tunzan caan ah khai a ngaitu te veksen vum ah a thinlung a nunnak ṭen ah nangmah sawn in thu kin cuk in kin zir in lam kin hoi rih tu hram law. Kin kul ber hnak tu Bawipa nangmah na ponkam na thunung a i man ah kin na salpa, kei na salpa na hmaika dingin thuthang pha i phuansuah fangin khai a ngaitu te veksen vum ah nangmah sawn in thu lo rel in thu lo zirh tu hram law. Hmun na pen Jesuh min sawng en tlang ing Bawipa kin Pathian. Amen. Bible caan khan dan song ah tam ngai zir zo i si ngai. Hetengah Bible thu minung Bible thu amah Pathian rori a kin pen hnak i ti khiah zir i sing ten fangin minung sual nei hlan Pathian a minung te kin bawn he zei ang tluk ah a sunglawi i ti hnak khiah innocent time tiah zir i sing le pahnihnak ah sual zo fangin tu zei ang dinhmun kin hleng, zei tiangin kin vum ah lo hleng tiang pawl le minung uk hnak an thutiam dan san tiang khiah Pathian in autu hnak, au hnak kin bawnsah hnak ah amah lo hrimhrim a cang thil lo zia khiah kin leng fiang ruai ei. Tunzan caan ah kawhhran caan ti hnak, ninghiau hnak caan ti hnak niu he a sik tlang tu i sing hemi he tunlai caan ah tunak kin um, tun rori kin hmang bet bo he a liam cia pawl hmuahhmuah tu a ben liang zo hang. Hemi te pawl he tunah kin ca i nawn lo hang ei, tunah kin caan ah a um ṭaiṭo hnak sawn tu kawhhran caan ti hnak hi le hemi tu tun rori nangmah khai a hmang ṭaiṭo lak teng. Caman ah zeiti angin he tikcu caan te um tu ei, zeiti angin tawlrel tu i ti hnak niu te khiah sik tlang tu i sing. Cun Pathian uknak caan tu a tam ze in reltu lo i sing le heteng niu ah thil pakhat kawhhran caan le mi Pathian uknak caan laklawh niu ah kum 7 harsatnak caan ti khiah lo lut le tu i Pathian in rem ti le khaw cami tu a hleice in amah niu lek ian a zir tlang le tu i sing le tuna thular a khanpui pahnih ei panpa in tun pahnih le pathum tu tuna kawhhran caan sungah thil umnak te pawl i le cami lo pali panga ei panpa tu pali le panga hna tu Jesuh Khrih thuhla a hleice in a rel hiam hnak, Jesuh Khrih thuhla a hleice in rel hnak i ei. Cutin paruk ei panpa in 19 tian 20 tian i le khaw ca hmuahhmuah a veksen khiah kum 7 harsatnak caan thu rel i hiang. Leilung vum ei thil umtu hnak hmuahhmuah. Cun 20, 21 tu leithar, vanthar thuhla i ei. 22 tu Jesuh Khrih a kawi le tuhsal hnak thuhla. Cami tu tun nipui ni ah rel tlang tu i sing Jesuh Khrih a kawi le saltu hnak thuhla. Caman ah Jesuh Khrih a kawi le saltu hnak thuhla rapture um tu ei. Jesuh Khrih vel hnih kawi sal hnak cami khiah zeiti ang i, zei ang ah a danglam i, cun ei sute pawl ca i tu i ti hnak niu te pawl, niu te khai he rel le tu i sing. Hemi he minung tampui a kin rawi de i le Jesuh kawi le tuh sal hnak thu le thu ah rapture thuhla le tuna second coming kin ti ṭaiṭonak te pawl khi a tlawm niu in buainak um de man a cami niu khi a hleice in rel tlang le tui sing ti hnak niu khi a rel le sal sing aw cia kum 7 harsatnak thu te tu tun ṭum ah tu heti niu in hemi kawhhran caan ah zeiting ah hlengtu i ti hnak niu lek in nin rel ngang khawm. Cami ah tu tam ngai khai rel de na pui khal sing khaw. Tuna kum 7 harsatnak caan ah Pathian thinronnak caan a burh taktak fangin tu thlaruk sawng thihnak tiang khai le um tu le lo hiang. Mi ten mithi thihnak he si le tu i ti. Cafang tu thi tuh lo i ti. Zeihmanh ti fang ah thi tuh lo in cami harsatnak hi a tuar tuh tengteng ah Pathian a ruainak. Cami tu kin ngon zeitin ti cang ta sing. Kin mi kauh ti hnak, scorpion ti hnak khi a kang. Cami kang in, kang a kin cik i le kho tu, kin ngeu i le kho tu, a ur bik i khong kho. Bor thei sak hrekkhat te tu, minung tian thi thei i ti kho cami khi a. Cami tu, cami te in a rauh ngai kin cik tu khi a thlo ca, thlaruk song ca thi tu lo. Thi tu lo a, cami ciknak tuar tu hrimhrim. Camana hemi kum 7 harsatnak khai tuarnak te khai he maw a rauh bik a ling fian kin kul ciang te zeihmana kin fian lo i ti fangin kum 7 harsatnak kin fian lo i le kho na sang hnak ah na zulzau tu ṭiau, na thazawng tu ṭiau, na thakol thil tu ong lo. Zeihmanh ti fangah kum 7 harsatnak na ciang lo man. Na piangthar lo i le kho tu kum 7 harsatnak a tuar tu hiang si. Piangthar i le si kho tu nipui ni ah rapture thuhla ah tam ngai rel bet tu i sing. Camana cen cami lak lo ni wa kin lingkul rauhnak te pawl tu thukhanhnak um tu. Ca thukhanhnak pasarih um i, thosalnak pali um i, le sawng panga um i, tiangte pawl khai he kin ciang lo man a tha kin zawngnak khawng. Le sawng panga khai he ngah tu tengteng ah Pathian kin daihsa i. Le sawng kin ti fangin perman ti a sing maw? Le sawng i lo in. Perman hlawh kin tham tu hnak ah Pathian a na hmai ah panga kin dahsah tlauhtlau i. Tuna he kin hmai ah tohkheng panga ti tlauhtlau a to ca he siapan pakhat to man. Mumawinu in punun pakhat to man tiangin pakhat ṭen tu. Minung pakhat ah kin hmai ah kin le sawng khia panga cami na kho tuna cami khia kum 1000 uknak ah na hmang tu hnak hi. Ciangte khai kin ling ciang lo man tuna kin nun song niu ah he tha kin zawng, tha kin kol thil lo hnak te he tun kin san song tu ngaingai ti fang tu a caan com niu kho. Sam lai ngan tu pan tu Pathian ning hiau hnak man in kum 70 kin cak i ti. Minung kin nunnak tu kum 70 kin cak i ti. Pathian ning hiau hnak man in 80 khai kin khim thei i ti. 80 kin kan tu in bai lo hang kho. Kin ang pawl ang salon tu ai a. Ral khat lam ah i ni hang maw ti ang tluk raurin a ha tum teu hiang i. Nun in cak deuh te pawl hrangah ngawn 80 tu ngah thei pang thing hei um thei lai. Urnawm deuh te hrangah tu beisei pha um lo na kho. Nikhat nikhat kin um ni na aw, Pathian ning hiau ngaih har na ma camana minung te he me ur thei lo kin ku le. Kin ur lo man Pathian a ni thar sawnglawi kin pe hnak ah a hlu lo, a man nei lo i. Na ur i le kho tu nikhat na cak tu he, na ang tu ṭiau dan tu. Nikhat kin cak le kho, ai aw Bawipa nangmah nei hla, nikhat i pe leh sal. Nikhat kin cak le kho, ai aw Bawipa nangmah nei hla, i hleng tu lo hna hleng leh cio ing. A tuartu, a cun ngahtu hrangah tu a song, Pathian ni kin pe hna a songlawi hlei hlawr ze. Cami lakah kai hai pakhat ngawn tel tu ve ing le. Mi hmuahhmuah heti ang in nin hmaika ding le tu ing ti hai su kha i um lo hang. I hai haw he um lo hang cia. Ceta oxygen pui a bawn hnak man a 2% niu ṭhiah i tang i hang. Ca 2% niu in i um hnua ca, cami hnua a vek sen ah mi hmuahhmuah tu ni nga song tho lo hang e, tari lit hang, tho lo men ma khai lo in tari lit law law hang, a zei khai ling lo ca. Lai kha i bawn sah liang zo hang dok ṭha tein. He tengah a hai haw bau tu hang cia. Nin lang bai duhnak ah a lai hna kha nin bawn sah cia in khaw, counter ah nin dah sah in tin khaw, a hiam ngat lo dan. Tuni ma kha sikku in bawn tui lai. Tiamnak sawn tu Pathian ngaih harnak man ah ni thar pakhat khiah tunah i hmang ruai leng zo lo in tunah he a kum, a kum, a kum in Pathian a nuncak hna i pe le sal cia. Tun tu i cak am am hi Pa Pathian thangphat hram seh. I cak am am leng zo lo in thu khai nin rel thil am am in a cang fang tu maw he, i aw te khai a pai tum te hnak te khai he, vel kha pai ni tu nin laklawh ngai khai i thei na pui ca aw khai Pathian kin pe na khaw. Tunah nin aw phateng lai maw? Au dek i. Kai tu cama i aw phateng au dek de. Zeiman ti fang i aw suak thil lo caan um de. Heteng ah operation bawn ca tun khai he nai hlen. Cama vai kha vai ni tu au tai tang khai ma a pit a pit ngiau ha suak thil lo. Heteng ah tang i cu nawng ning maw ling lo khaw a cang fang i um tuak de. Zei bang bang ah aw suah ṭei ṭong khai hli ua le i suak tum bang ah teng ah i um tum ngiau hang ca. Ciang i ruat fang ah Pathian ah aw kin pe mah mi hau tu hnak i lo nak khaw Pathian thangphat tu hnak tun zan caan ah zeiman ah na cak, zeiman ah tun nia tian na um, kohhran caan te hnak e zei caah i te hnak kia tun ah sik tu i hang sing. A dangte tu tam ngai kin sik zo man he za zir zo ngawn i sing le nin zir cia man. He kohhran caan ti hna tu church age ti le tun ah a tun rori kin um teng hiang. Ponkam dang in tu kin ling bai tu in rel le sing aw tu ninghiau hnak caan ti a kin rel uar rauh hnak he. Ninghiau hnak caan ti le ka kin rel fang in tu cale khaw he sual hlan ai, sual hnuah ai, thutiam san ai, cen dan san ai, ti ang te pawl hmuahhmuah minung uknak san ai hmuahhmuah tang Pathian ninghiau hnak a um lo i maw tiah thuzawtnak um thei man. San cang ah Pathian ninghiau hnak um siau i. Pathian ninghiau hnak tu sual hlan ah khai Pathian ninghiau hnak um. A sual sawng fang in khai Pathian ninghiau hnak tu Adam le Evi vum ah a um man in zei bawt sa i. Tuvun angki hnik pon sili. Sual zo na pui hlum lio lo i amah te caah tuvun hnik pon tu vun hnik pon lo pe in. Minung te sual le thiau man ah tiin minung uknak caan ah a sual zo hnu ah tikcu caan ah amah te veve kong hoi dun tu seh ti ruat na pui khal khaw mi vek sen zeitin um sak i a sual zel hei hlawr man ah Pathian ah he ang minung te tu amah te veve tu kong hoi dun thil lo i ang a ti man ah Noah ril le thiau le Pathian ninghiaunak ah zei i lawngpui satu ti. Ca lawngpui sung a lut tu i law te ca pa zei in lut i pariat le ka lut i kho maw? Vancung ram a lut tu tu te he tam rauhrau hu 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 tin lut tu ua mai law. Ca caan fang khai lut thilnak chance nei i lawng men sawng fang ah dawng ben hang din dawng kha me phak tia kha men ma lo i. Ben liang zo hnuah fangin, aw, mi hmuahhmuah hnenah au tu hiang ho lai, lawm ben zo hang a lut hiam te hmuahhmuah lo lut tu seh, tiin ni sarih song hong sa lai. Ben liang zo hang, nau song to gala kin ti hnak ang cia, a tu le ca reng na sing kho. Nau song to gala ni sarih hong i hang, lut tu i law, kawi tu i law, ti ca. A kawi lamlam ai suin khai a lut thiam lo i Pathian in Noah in khai lo, amah Pathian rori in ni sarih khim hnuah tu tawk tu hang seh tu dawkham kham bak hang kho. Van in leipua in tite suak ai ni 40 le zan 40 ruah si taktak ti vum ah Leikua sang ber tlangvum ah pi 25 tian sangin ni 150 tian ding ngiau i hang. Minung thazaang ah ei sun khai a ne neh thil lo. Tileu thiam berte khai ni 150 tu ni zei, ni 150 tu ni zei ti lala tu ni kha. Thla zei pam. Ni 150 tu thla 3. Thla 4 le thla 5. Ziang khai tu salai. Thla khat ah ni 30 tin ṭuat le sing aw tun thla 5. Thla 5 sung rori tileu ben tu tu um a sing maw? Zeiman ti phangin minung te he a vek sen som tu siaring a ti nain Pathian a, a thil ti tu ei sung kha el thil lo raurin ni 150 mual sang ber, tlang sang ber vum ah pi 25 tang yo hiang. Thla 5 sung rori ding meng hang. Noah te thuhla khai he Pathian a au man a muang ngai a lawng sung ah um i tiang a ruat thei in khaw. Zei bawn i Noah te a sun a zan com man lo na per khia tho na khaw. Muang thiang a to thiang tu ruat dek in tu. Leivu meinung hing hmuahhmuah, ramsa hmuahhmuah, lawng sung ah a lutnak hmuahhmuah khia. A ek sawmsa kul, a tipil kul, a rawng pek kul, a kin ziang vok rawng pakhat per in ma bai lo unau ta hau dun kul khaw. Me rawng si tu lo thil in a bai lo a hau dun kul lai khaw. Ani te tu a men ma lo. Lawngpui sung ei hmuahhmuah kha minung pariat a pe, a cang phak tu hmudun in hmudun tu pa maw tun ang thiah tu yang na per dan. Pate pawl sun ah na per, nute pawl zan ah na per. Fate pawl sun ah tlawng kai, zan lam ah tlung, ral khat a kian dun diah do de caan tu lo lek tu na maw? A busy tu dan tu lai pon kam rel phang. Siang he ruat hal lo na sing ngaingai ti fang tu. Sangtu mi te he dap thliar a um tu ngiau kuah de i lo i. Pathian a kin au he dap niu a um tu ngiau. Zei khai per kul lo a i lo i. Na per tu tu rori a Pathian a kin kau na khaw. Thu kin cah khai he na per mai lo ti pa maw? Thucah sunglawi ber tiah kin rel cio hnak. Zei cang? Matthai a khangpui 28 a cik. 18, 19 sung ah zeitin um i thucah sunglawi ber tu i thuthang pha phuangtu i ti. Leivu mei mi te vek sen vum ah zeiti i thuthang pha phuangtu i na rauh ngai lianpui ca he Mirang te tu the great commandment ti kho maw? Na sunglawi ber thucah. Leilung vum pumpui ah feh tu i lai i thuthang pha phuang tu i tunah feh aw sing maw? Feh lo fang tu Pathian a thu kin cah hnak per ngah lai lo i ang sing. Per ngah lai lo i lo ca per lai lo i ang sing. Ciang tuk na maw? Phuang men man be nawm ti fang i lo i, i hnuahlun ah can tu i, i thu sang i le kho tu, Pa le Fapa le Ciangrau hla hmin in zeiti? Baptisma khai pe tu i, ti na kho. Thucah sunglawi ber, cuman baptisma khai a co lai lo le, so tu tun ṭum khai mang tu sing. Pathian Jesuh Khrih rori in lang tu tengteng, hmang tu tengteng a kin ruainak i au hnak kin co tu hnak ngawn i lo na pui. Kin sangtu mi te, kin bawn tu tengteng a na piangthar fang lek ian na kho ca khia. Baptisma cotu lai thuthang pha phuangtu ti lo i, thuthang pha phuangtu i lai i hnuahlun ah can tu i, hnuahlun ah can tu i ti zo hnak tu zei ti ca i? Piangthar ti ca e. Hnuahlun ti hnak tu kin rel hnak te a sang ti ca na kho. Tonkam a thuk, a lar de, a lang, a lin bai deuh in rel le sing kho tu. Thuthang pha phuangtu i lai piangthar tu ca, ca piangthar te tu, ai su thu thun tu i, Pathian thu, Jesuh thu hlun tu e. Ca a i hnuahlun tu te khia zei i, baptisma lo pe tu i law ti na kho. I hang, Caman ah kawhhran tinak ah kin na he a lian ber tunak khai kawhhran ah zei na per tu ti khai he tunzan caan ah sik duh hiang sing. Ca kawhhran tu ei sui ti khai sik a sing i. Kin a ta kawhhran kin ti fang khai he mit hmuh thei tu na a ZCC he wah le thiau eng kho. No ca wah tu lo tinak tu i lo i kho maw? Lei mit hmuh kawhhran tu zei Pathian a kawhhran tiah a dinhnak tu ei pa maw? Na pui ca hemi kawhhran tu zei ang i ti he kin ling thiam tu hnak ca khai tunzan caan ah tlawm niu niu in a rel tu sing. Cami tu he thular a khanpui, John a khanpui 19 in 31 sawngah le thular a khanpui 3 a ci 22 tiang catengah kawhhran thuhla a fek sen a, a sing seng a kim liang hang. Culo le kho, thukam thar hmuahhmuah tu na per duh hnak, kin bawn duh hnak ciang i hang. Cami laklawh ah tuna thular a khanpui 4 ai pan pan 3 khan 2 tu kawhhran pasarih hnenah thucah a ti hnak in. Cami thucah kawhhran pasarih hnenah thu lai a kuat hnak te kha a menma kuat hnak i lo in. Tuna kin tawk hnak bet bo kawhhran tein a tuna nangmah rori ah na tawk hnak bet bo khiah zeiti angin na sang hnak nungruai thil tu i si, awhmen thil tu i si, tite pawl khiah kin sik tu i sing. Catengah zei hmu i sing ti fangin Efesa kawhhran hmu i sing, Smyrna kawhhran, Thyatira kawhhran tiangte pawl, Philadelphia, Laodicea tiangte pawl hmu i sing le ngaingai ti fangin tu maw? Tuna Efesa kawhhran te tu, tuna kawhhran hmasa ber, na piangthar sawng le i piangthar sawng he Efesa kawhhran i ang. So rauh rauh, phur rauh rauh, a zei hmuahhmuah khaimah thih ngam hluah lo, tawng ngam hluah lo, pal hluah lo ngam, ei susu khai kih bul lo. Zei bangbang harsa hnak tawk tan khai kal zut zo. Malaysia ah operasi kin pom tuh teng fang a dawp bang chiai chiah men mah hang. Thahat dan dan tu vai lo. He tang vel khat ning i ciang i cun awng cama pi ruk ruk hling vum khai zuang awng ta men ma le kon ti zuang ngah awng ta nang maling lo. Cucam tun ei dawp roi salai ngah tu lo hang pi thum ring i har rauh tu. Tuna nin Sepang airport te hna kha cana per ve hang le awng a. Operasi ti hang le palik khawi ti le ayo. I pon pa i pon khai lam lak ah ca khul fawm lai ca kon ti i mang a tho nang kho ca kha lam a dawp ve teu le ai heng tu i mang maw a zei per i ti i khel i kha i lawn teu lam khai ling lo hang khami hling pui pui kin khak hang tu ma pi ruk ruk i khaw. Ca ham palak i hleng fang i phawk. Cama i lel le fang tu bai lo ca cam kai tu kha a hniam a hling kualak hen kau le ṭai ṭo lut le ṭai ṭo. Kin hmun tu hleng lo e cawpa. Midang hnenah kin ma lam saih hleng lo ca khel khat lam saih pawl hnenah lo lut e ca kin saih te khai ca lau ze hna ka ca dawp tlang sek hna ka khai cama naupang it hiam rauh lai teng maw ca lai fang tu. I hat khai hat rauh i tu i pi ruk tete mah li cing khan um lo vik thi ca dawp teu men ma hang. Ca rin ah i fim lai lo, i fim lo tiang tu mang i han in i lai in kho ma. I phawk fang tu ra ham palak i hleng ang. I hang ca lam lam khai nin rel le. Kin hat rauh rauh sang hnak ah khai zei bang bang harsan khai lawn hluah lo, khel hluah lo thil te he Efesa kawhhran i ang. Na pui ca harsan hnak tu dawn kham hnak kham khiah lo. Tuna khai nin kham tu dek. Blocking tam rauh nin hmai nin dah sah tu. Ciang ni niu te pawl khia. Mi lam he tlawm niu lut teu lo lo a sing khawm. Efesa kawhhran tu dawnkham, dodal, tinak tu kham meng, mi a khak meng. Cami, tunlai ah heteng a tun hnalun tu te san tin a pui siu piangthar sawng niu kin hat bik i maw? Cen pahnihnak a tu Smyrna kawhhran i le cami tu Zeihang i ti fangah dawnkham men mai lo hang taksa rori khai vit. Harsatnak thawn a nuam thei in rem hang, rem san hang. Na pui ca cak am am i, piangthar hnak te khai karh am am i, kin rem deuh deuh le khaw na sang hnak he na khauh deuh deuh. Cami kha Satan pa in hemi ni lan ṭhiai kho maw ca he? Na piangthar so le thaw Pathian a, ai, nang tu khawm, Pathian lamlam Satan in, nang tu khawm kul pa maw? Ai, nang tu na cawl zena khaw, dawnkhamtu, dodaltu, hmu thiam aw si maw? Cami ne ben lo le si aw tu capa tu na bai lo hiang, na tlui hiang. Pahnihnak tu ngah tu lo. Pahnihnak fang tu na taksa rori Job bangin na merh tu hang, na tuar ruai tu dek hang, harsatnak na tawk fang tu na beidong ro hang. Harsatnak ti duhdahnak iang hang, remnak san. Satan in catin he sangtu mi te he pahnihnak ah na per de. Na vui ca nehnak Pathian a kin pe ṭiau. Pergamus fangin tu tun lai san a kin uar rauhnak zeihang i Satan pa kha a fim ngai e, kham ṭaiṭo, rem ṭaiṭo le khaw tu zeihang i. Ai, ai, ai. Khangso tete, khangso tete le. A he tu cang lo hiang ti le mah. Nei ngai i lut ruai hang e. Ai, nang tu keima lamnak khaw siapa na rem lo. Nang tu tiah lamtang si zian zo ning khai lamtang nei pangai si khaw. Satan na per i khaw maw lamtang nei he. Kawhhran sungah lamtang neitu hna um lo i, Jesuh Khrih khia amah pakhat lek ian he kin kong hoitu ber i, minung tu a na pertu, a na roihtu men mang sing. Cami ah dinhmun sang deuh ah tin ting aw na sing khaw, cami mana kin sang bik i tin rel hiam nai lo khaw maw? Pastor te sang deuh, upa te niam deuh tiang rel hiam hnak i lo i, dinhmun i, dinhmun ah sang deuh, niam deuh um lo Pathian hmaiah. Zeitin thu kin khan tu i? Ina rinum niun pero sim. 5000 ngah tu in 5000 ngah sal i. 2000 ngah tu in 2000 ngah sal i. 1000 ngah tu in zei khai nei lo i. Nei lo na pui khal khaw zei ti sut tu lio i ti. 10 neitu hnen a petu lio i ti. Ciangnak khawng. Tam ngai neite hnen a petu amam ing ti. Tlawm niu neite hnenah zei ti. Nin langsak tu siau ing. Pathian ram caah per nin zuam lo le khaw tu nin neihnak niu lam khai. Nin langsak tu sek. Hnawai fang ca khai per na zuam lai lo le khaw zei na ti tu i. Urnak thawn, thihnak thawn tian Pathian a thu relnak tawk tu nai si. Ciang he te hei rel pha tam ngai um lai maw hiang te khai kin thuling lo dan. Camana prophet Haggai hnenah i mi te khia zeiman rong kham lo ing, mi farai ing, rong cing cang kin kham khai ngah lo ing ti cai ṭo i si. Biakinn ah zeiman a i rong ei tu hnak um ang hlah. Biakinn ah Pathian thangpattu hnak hrangah zeiman a ni a um lo i, tun rori ah nin inn hrang lo le kan a per ang i si. Tunah mualvum feh tu i, thing si tu i, thing at tu i, lung si tu i, i biakinn sa tu i, cia fangin nin hmui fu tu ing. Prophet Haggai, a men ma hlat uai si ko, prophet Haggai te khai. Pathian rori a cati rori ruainak khaw Haggai bung 2 sungah cia fangin Pathian nan in per fangin hmuifu nin petu ing. Malakhi sungah 3:10 sungah tu kin hnuak hei kin siarsa kin uar rau ce he a hlu khon fang siartu lo ti hna ngon i lo i kho maw? Calek fang in a siartu a aw i ang ti men mai lo i ca tengah khai zai ti i biakinn ah rong umtu seh, rong dingtu seh ti na khawm. Van in dawngkham hong a hmuifu nin petu ing ti lo i, zeitin ti? A pe nin dai maw, a burh nin dai? A burh, a burh kin dai e. Pathian in nin petu ing ti lo i, nin burhtu ing ti na kho, a burh a nin burhtu, a lei a nin leitu. Tun tu kin per in amah in law ti camah, ayo, i ang dan ti ca bau lio hang kho. Hmutu na pui si ai ngah tu lo i si. Ciang tang umam. Um eng khaw. Hmutu na pui cia dai ti. Ei ngah tu lo i si. Zeiman ti fangin Pathian nakin per lo manin. Kuat hnih Korin a khanpui 6 a cik 9 sungah ciang ngai a siar tu i lai. Pe ing tia pe, aw, ca khai siar tu i lai ti fang khai, heteng lawlaw, siar lawlaw a sing i. Siar a sing i, ai su in khai. Oh. Atu tlawm ni dang deuh man, heti lamah ti le sala sing 9 hnakah, 6 hnakah a leh lawk. Hetengah 7 hnakin, 6 hnak, na pui ca 7 hnakin siar pana sing. Ei su khai. Pathian nakin per he maw? Na thinlung khan felfel ni fang petu law. Cami pe hnak thu te le, per man le sawng kin ti hnak ah per man hlawh tham duh hnak ah a rauh bik zir le tu se tu tum ah heng thu te nin zirh man deuh lai lo ca. Ca khai nin rel i hiam ngai lai. I ling hnak hmuah nin rel siau ing lai vel khat pa. A kon tian i a bur a bur in hetiang nin pen pen siau sai daih ngai na pui ca. Kin caan le ciang le pin kin pin deuh lai lo ciang khaw. Pathian in heng te rori khia felfai ngai thil pe tu dan, na per tu dan, bawn tu dan khai a Lai Thianghlim sungah a ciang ngai kin dah sah liang i. Camanin hetengah nei ngan i lamtang kin nei hang Satan pa in caman lamtang tu in nin lakah thu leng i hang le kho tu ling tu i Satan pa na per i din. Cafangin Thyatira tu zei ti hang i, cati pan tu lamtang um hang le Pathian lam he thinlung song dah lo hang. Zei cang hang i a nuam zong kin hiam cing ki mah tunah a nuam zong lo le khiang kho maw? Pathian thu ngai in khai zei le kin daih hang i na cak tu i, na hlawhtling tu i, neh tu i si ti le kin daih hang. Pertu, bawntu, sawngentu, a tu hmuahhmuah kin daih lo i, i tu i si ti le kin daih hang. A nuam zong, nuam zong in zei kong na khangso tu ong lo. Na puitling tu hna ca tu zei kul i, na hni ṭhuang ṭho fang na puitling tu pa maw? Zei fang na puitling tu i, na kap thluk thlo fang nan na puitling tu. Leilung vum dan tu maw, leh lawk i khaw. Ni chuah ṭho le si kho tu zeitin a um tu i. Camana Kawl ah tu Myanmar sa zir awng ta le ka di sit se, cue ta thi da ti kho. Ka di te hna tu million 80 billion i tu hang i ka di fang tu. Billion 80 nei tu pa khia farah theh zu ta tarawng sa cang hnak tluan thu tin zir awng i sing. A nuam zong, a nuam zong lo le ka feh le kho tu. Fapa tlan hlo pa tang ko ti um i, a nuam zong, a nuam zong um kho zei ti um i? Vok rong tian a i hiam a um hiam kho maw? Kin hleng tu lo ti thil lo i kho. A nuam zong ciang le kho tu. Na puitling tu ong lo. Na kap thluk thlo camana kin fate ca khai tun rori he mitthli tlok caan na kho. Tuna na mitthli tlok lo le kho, na mitthli tu na tlok tu tengteng. Na ang tu ṭio lo. Nau te lai niu ah zei na mitthli tlok i le kho, a upa fangin na ang tu. Nau te lai ah na ang hluah hlo le kho, upa le kho, na mitthli na tlok tu. Camana atu na nau te lai ah maw kap tu hluah hlo i, nin upa hnuah nin kap tu nin na per thil lo hnuah am se lawn fang tu aya rel men ma khai ngai khai ngai ngam lo hang kai tu. Cami rel men ma i thinlung i so biak lo hang i ham a siang minung te hmu le kho ma a ceuh lo le i ham. Mah nu le pa kum upa zo hnuah fang a in khai dah thil lo din hmun kho. Ei si maw i, amate mawhnak kho. A naupang lai fangin sawk nget ṭio ta salai, a upa fang hiam ngai a nung tuam. Cakhai Baibal sungah um i kho. Kapla khan 22 a cik 19 sungah zanvar in, hetengah kin Baibal i dai lo hna tu, zanvar in tho tu lek lo lei ti lai kho. Ayo, bel khat tho khai mitmui sul sek ti dung a kin um men ma. Na fate caah sawngentu tina kho. Baibal he a khim ngai a kin zirh siau ca. Thufim a khan pui 22 a cik 6 sungah zeitin hmui sing, na fa niu tu a lian rauh fangin thu rel tu ti pa maw? Zeiti a nauta lai pa in thu cuk tu law, a upa tiang cia lampui pial tu lo hi tina kho. Nin tu le lawng naupang te thurelh kul lo bang ruat, mitthli he tu na hmang tu i nin tar fangin nin hni chuang ṭho le tu i kho. Kawng cepin ti chuang ṭho a to nin hiam le kho tu a tu na kap tu hluk lo i. Tuna kawng cepin hni chuah ṭho le si kho tu nin tar fangin bok khup in nin kap le tu ṭai ṭo. Nin kap tu tengteng ca tu Baibal a rel cia. Pathian ah kin tawk hnak a tam ngai hang. Kin tawk hnak ti ma keimah le i cuang lo maw? Nin ma khai phu bial hi si. Nin hiang cing ki ma. A hrekkhat te tu lam rong ah rin dah am tlap hang kho. A hrekkhat te tu a kon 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 ah maw? Dah tlang bial hiang kho. Aya, ning hiau kul ze. Caman tu na maw? Nin fate ca sawngit tu ṭio i, hmuifu pe tu ṭio i, heteng am salon tu kin bai lo hang. Kum upa tu rel ma hang maw? A kum 20 in a khim in rin ama na kap thluk lo e tu ngawn na khawm. Upa rin kul lo hang helam tu. A rang ze. Dawp zungzo le dung pian san ti hnak dah teng tun tu cak sawn hang man. Cami te thu kin rel lai fang tu nin tar hnua fangin ti ṭai ṭo de ning kho. Heteng i hleng fang tu tar hnua kul lo i. Kum 18, 20 khim le kho tu nin kap tu hluk hlo ngaw ni ang hang. Kum 18 hla hla na kho rang ngai thu nin cuk kul. I hang a nuam zawng, a nuam zawng in. Cen fang zei cang i Sardis khua fang hi tu a thi le thi lo laklawh dung ah huham pakhat khai nei lo. Pathian thu rel khai mi a zoh suam a ni a rel ve. Zeiman ding hoi sin hu thawm um lo hang. Mah ah Pathian thu zei khai tang lo hang. Satan a ciang tian kin hmang na khawm. Hetengah Philadelphia tu zei hang i. Cami a Sardis fang tu cati a hu thawm um lo hang. Na thi maw, na nung maw, khai ling lo ti hang hetengah tu. Thi dawn niu a um hang. Caman a Philadelphia tu ayo cang chin lo hang. Khang phawk tu hang lo ti ca tu na khang phawk nga si ti dun kul tai to hang. Khang phawk tu zei kul i. A phawk cia te nen a khang phawk tu ti kul om. Kul hla. Ai su te he phor dei sing. Mitmu te he. Sardis khua fang mu sek hang tu. Philadelphia tu khang phawk tu hang i law, thau tu hang i law, ti dun kul tai tau hang. Hiang thu te kha aya, a rel pha tam ngai um lai. Hnukum ber fang tu zei ti, Laodicea te hnenah tu. Na sa le sa tu law law nang khai. Na dap le dap tu law law. Sa bang bang, lum bang bang i dai lo hi ti. Na khak tu am dia ving ti. Ralring hna hnukum ber pe yang hang. Cami ben pa tu kum 7 harsa nak hen tu hang. A tu ne che he fe pe bo si mo ko hran caan ah. Yang, Matthai a khanpui 16, a cik 18 hna niu khia siartu sing. Siara sing hi Matthai 16, a cik 18. Peter hnenah hetu hnuhlun te ah hetu a ponkam a thuhla tam ngai, a sau ngai rel pha um tu le Peter hetengah Pathian a ril hang. Cama vancung dawngkham khai na peng ti ca vancung dawngkham a pe hna khai he a hrekkhat tein a rauh ngai lo hmang tlang ṭaiṭau le ca dang thu te khai tam ngai um maw? Cami vancung dawngkham a ti hna tu rauhla ciang Peter lo hrimhrim in rauhla cianghlim he minung te hnenah a hleng thil lo hi. Peter hlan ta berah tunah sawngen i Jerusalem ah, pahnihnak ah Samaria, pathumnak ah Gentile te hnenah cami fang rauhla cianghlim ciangte khai he tam ngai rel pha um. Camana nang in na hnen in cami te pawl khe nang tu kilkhawl tu i si. Hemi lungto a ti hna tu amah Jesuh Khrih a rel hiam hnakin Jesuh Khrih camana Jesuh Khrih keimah lungto puikhia ham birin i kawhhran tung ding tu i hangin tiin hemi Matthai tunah khai cami hang kawhhran caan kin ti caan hmuahhmuah khia Pathian ah kin pe ṭaiṭaunak hetengah mah ni uk nun fang khai sual dah lo lek ding mana Pathian ah Noah in lawng a som sek hi. Cati bang van minung in kong hoi salai ti ca minung uknak hleng le theu le sualnak thotho le theu mana kong hnok sek a kin dah hiang. Camana Jesuh Khrih thutiam suak thil tuhnak ca in thutiam san tin amah rori in thutiam in hoi bet bau cia ca khai Abraham ei pan pa in ei susu kha a thutiam ah khai he tung ding ben cuang lo le aw cang thil cuang ei da pui ca Pathian tu a thutiam vuma ding tu i ma amah thotho kang ten tau kang ten tau ca. Camana David a hleng fangin tu David hnenah tu na tauh kheng zei ti kum zangza in khotu hlen hiang i ti a thutiam lo bawn sa hiang. Satan pa ca he ling ngiau man na ko ca khai zei le theu ti fangin Solomon ei pan pa in cok khang. Solomon fang tu thinlung hrek he Solomon, thinlung hrek he Pathian bia, thinlung hrek he leiti sa um hang. A fate Absalom te rel pha khai um lo. A fa sin Manasseh fangin tu minung rori khai he raithawinak hi bawl hna ka hmang a hmang. Camannak ko tuna Judah te sal a tang roi sek hna khai he thu tam ngai um ciang te khai kin ling kul hnak te. Camana ciang te pawl khai catin Jesuh Khrih Judah miphun in suaktu i tia amah Jesuh Khrih suaktu hna khia rel lai tuna kawhhran caan fang tu tuna keimah rori in he lungto in i kawhhran din tu ing tia tuna kawhhran he amah a ding. Camana kin rel fangin lutu ai suin lutu pa tiang sing khawm lu ma tu ai sumi Khrih lek umna khawm pa te khai ma i lu ma ai su khai um lo i ti cama keimah he lu i lu ma ai su khai um lo i sam chia um i ti cop lai. Jesuh a kin uk lian. Camanin hetengah kin sik fangin Jesuh Khrih van a kai ai pan pa in rapture a hleng tian i tu i he kawhhran san tu. Rapture fangin kawhhran caan tinak bau tu hiang. Cami tu tuna ning hiaunak caan tinak bau tu i. Cami ning hiaunak caan ti tu tuna Noah lawng song ah ni sarih song dawngkham hong a aw lut tu hang i law tia kau ang ṭaiṭau thon a bang thiah hiang. Cami khia kham le tu i Thessalonika kuat hnih song ah tu tun teng tu dawnkhamtu a um rih man in siatsuahtu suak thil lai lo i ti. Cami siatsuahtu tu ai su tu i Antichrist tu i khawm um. Antichrist a suak thil lai lo nak khia zeiman i ti fangin rauhla cianghlim lang i lai lo man. Tuna rauhla cianghlim tu nangmah hnenah keimah hnenah kin um bet cih. Cakhia rapture fangin a vek sen lang duh siau hang le leilung vumpui tu zalen a dah tu le Antichrist cafang a suak duh hiang. A pan tu kin zawl tu kin male khai lo Israel te rori khai sang tu. He pan hang kin Messiah in um lam hnak second coming tia Messiah kawi tu hang law ti hnak kia nipui nia fang rel tu sing kho. Rualpui te khai rel tu i. Second coming tia Israel te a um rauh hnak Jesuh kawi tu hang ti hnak kia Antichrist sang rauh tu hang zeiti kawi tu i hlan te berah Rang ngau tau tui ti. Yom, hi ban ni si mawm. Aw nga. Rang ngau tau tui ti. In a pui ca a ka tu rul bang a phir i ti. Zawl diam dau tu. Bata i daihte pawl khai tun lai pang an thiai kho maw? Bata i daihte pawl hnenah bata i lo lek rel tu. Nei ngai i daihte hnenah nei ngai i bang a um tu. Sipuai thiamte hnenah sipuai thiam ngai bang a um tu. Vaccine awh tu liang i khawm. Antichrist in camana 666 khai amah Antichrist in awh tu cami lo hrimhrim thil a lei a zuar ngah lo i. Tuna a santat hnak hmang tei tau hiang si ko nang marau rin khai. Ko na hmang de pa sim. 666 santat hnak ah tuna hmang thiah thlo i si ko. Hmang de oi sim. A i rau ri ting on ti lo in kho maw? A san te hna nin rel in kho. Sam klapa e. Sam klapa duh daih daih in thil lei thil om. Lei thil maw? Thil lo, yang mani. Yang ai kuli. Kat niu nei kul hang. Cami lo hrim a lei. A zuar caman thil he a khim bet bau tuna hmang khiah thlo zo hiang kho. Tun lo fang tu a vaccine sipuai puin a man control tu liang. Ciang te khai zei tiang a kawi tui te hnak te. Bible ah a sing seng a ngan sek zo hang. Tuna a santat hna hmang pat pan cami mana kum 7 i hiang sing kho ti lam nin rel lo in kho maw? Calam lam kha i so tum te te hang le com lo a calam peh zian zo kin kul tu bang. Camana tuna ning hiau hnak ca te bau tu taktak. Dau sung to ka la kin ti hnak he a khim taktak tu hnak rep chia tu hnak. Pathian in caan pha kin pe le kho tun zan he he te nga ta hukum ber tu hang man. Phaizan le hmun dang ah, thizan le hmun dang ah leh tu man maw? Zei khai tu sai, tun tum tu heti a kin i man. Na pui khal kho, nipui ni a ngel cela ngon, rapture thuhla, vel hnih kawisannak thuhla, ben lo hlan sun nipui khai nin rel tum tu ing, nin ma khai caman tha khawl tu cia hi lai. Na pui a sau ngai ngon nin rel tu lo ngon ing a cha teng nung niu ngon. Yam ti fang a com ze fang khai he ling siang lo pa nin um pang fang ti khai i dai lo man. Ciang deuh in khai nin rel a hemi niu tu nin ling ciang sai. Caman tuna ning hiaunak caan kin na rapture fang a bau tu taktak hang. Thil hmuahhmuah a khim liang hiang kho. Camana sangtute na perman kin tham leh tu hiang catu Thular a khanpui 12 a cik, Thular a khanpui 22 a cik 12 sawngah a rang ngai a kawi tu ing. Amahte ei perman hlawh tham tu hnak hlawh man khai ti ngawn a sing. An teng tu le sawng tin um le i kut ah um liang zo hiang i ti. Jesuh kut sawngah na petu hnak hlawh tham hmuahhmuah vaccine kawitu cia nin petu hiang ing ti. Aya camite khai hem a zir sing lai a hiam tu lai dan. Camana sangtu mite he maw kin na per a kin hlun tu siau i kho. Sangtu mite a na per hnak hmuahhmuah in hlun leh tu siau i ti. Camana kin na per a nin hlun tu pai zaiza nin hlun hluah hlo ni mawng kho ling lo hang. Hluntu pha um lo le kho tu kin sung bik tui kho. I hang het tu, tun le tun khai rel lek lo man. Zeiti pathumnak tu, kawhhran caan tu, ninghiauhnak caan tin khai ko de sing ti tu. A tam sawn tu ninghiauhnak caan ti a kin thinlung a kin neh ing kho. Khatlam zong ah tu cami tu zeiman i, a tun tu ninghiauhnak caan kin ti hna tu, Pathian a kin ninghiau zel hai hlaw ca, zei khai bawn kul lo. Cami ah amen ti ca vanram kai thilnak kin pe hnak nak aw, a ninghiauhnak caan kin ti ṭaiṭau hnak tu Pathian min thangpam tu hram seh. Amen. Kum 7 harsat hnak ah amen tin ngah lo hiang kho. A tu na sang ing tia sang maw sang lo maw tiang i lo hang. Na sang hnak khia na nun hnak rori in vang thawn Na sang taktak aw sin ti rori a, thisen suah rori a, na sang hnak hi a kang duh hiam si khaw. Cami fang hnak khaw tuna Jesuh Khrih a kin zirh aw hnak a tak rori a sawngen tu hang Bawipa kin Pathian tun nia ei i rong ei tu hnak, rong kham tu hnak khai i pe tu hang law, tiang in tu hang cafang tu. Ni khat caah rong ei tu khai sangtu mi te caah har bik tu hang. Zeimanin Antichrist in 666 cat zik thawn sipuai hmuahhmuah awh liang tu hang le sangtu mi te tu cami hmang tu lo i ti. Camanah Pathian a i miril ciami te hrangah he kum thum le hrek niu ngawn a bai deuh in lo dah tu in tina khaw. Camanah Pathian he maw ngaingai ti fang tu ti de na pui camah a mi te tuar tu ngaingai fang he a ning hiau de ca a hrek a bawm le thiau ca a hrek niu le ngawn lo tar tuar tu se ti a hrek tu a bai deuh tu cami a bai deuh ti ri na maw bai tu wa ngai si maw. Rang no suak tu, cami fang zei suak tu ti, rang san suak tu, cami fang i tu thisen, cami na hang khaw, Jesuh Khrih sangin, tiah Antichrist mai na ding i le khaw tu, thih ngam a ding pui ku hlang. Atu na nin nu na tet ti khan tu seh ti cai cai. Atu na mawla kin phua ten kin phua sa cama, kin sa ca ca ri nama nung ben lai lo. Cafang tu a taka i nun in thu rel tu seh tiang pawl tu nak tu hiam. A nun rori in kai tu piang thar ing ti ka men mai lo. A tak rori in ding pui tu hiang. Cafang a thisen suah tu hiang. Vang thawn rang san. Cafang tu zei thleng tu hang in. Rang hang suak tu hiang i ti. Rang hang tu zei ti cai. Thihnak zar tu diam dau e. Cahlan ah ziang ti tu singkin tu Adam ti hnak tu a pawl a tai yang tu nang chia hiang maw taksa khai kha a pawl cami suak tu i ti cami tu zei hang ral tawng fang i tu pam tlung hang e. Rong ei tu um lo hang. Pam tlung tu ca pali hna tu rang hang kawi tu hiang i a hang tu zei tu hang i thi tu huah hlo hang. A com zong rel fangin tu maw. Ca he a ben lai lo i khaw. A ham pan ni wa ca rina Pathian a sangtu mi te hranga tia. Zeiman ti fangin cami ah Thuthang Pha rel tu tu minung 144,000 khia. Cateng fang second chance a bikin Israel te caah lunghak rauhrauh te caah thu rel tu hiang. Kum thum le hrek tu el dun tu tek lai. Antichrist bantukin Pathian i ang. Ziangman ti fangin amah panin tukin zeizong za ti tu hemi 144,000 te thu tu ngaihiam tu cuang lo. Caman a Pathian a vancung mi te pahnih hlat tu i ti. Cami a hlat tu hnak te kha ei su le su i Bible ah tu um lo. Na pui ca a thil ti thil hnak tu mi a sang hnak tu ei su le ei su ti. Mosi hlah le khaw, Mosi le Elijah i thei tu i ti. Zeiman ti fangin, na pui ca i tu i ti rel lo kho maw? Kinmah ah a thil ti thil hnak man a, a bai zong rel te. Ti vum ah thuneihnak nei tu i ti, van vum ah thuneihnak nei tu i a ti man a, Mosi le Elijah i tu i ti a. Cate pahnih khia, cami 144,000 te na per hnak khia, bawm tu thliah thlo ca, hemi Antichrist in tawng tu thliah thlo, ram hmuahhmuah tawng tu thliah thlo na pui khal ko, neh tu cuang lo i ti. Cafang ah kum thum le hrek a rei fangin tu, cami te pahnih khia rek ngah tu lio i ti. Cafang tu a ang rauh tu hang cia. Capa tu hngal tu hang Antichrist. Zei bawn tu hang i a zuk tu pui bawn tu hang cia. Zei a dah tu hang i biakinn a dah tu hang Israel te hnenah he he nin Pathian i hiang ca zuk tu le pom thil i ti eng khaw. Satan pa a phunphun a ca zuk tu he bawn tu hang ca. Pom tu i ti. Ca zuk tu hmai a mi hmuahhmuah bokkhup tu le siau i ti. Cafangin Israel ten tu zei ti tu i, kin tu, kin pi le kin pu te ei panpan, zuk biak lo i ing, tiin lel ngai khaw. Cati pa Pathian thinrawn hnak tu pakan han tu le zei suak tu ti cang sil tazik pasarih burh tu hluah lo yang. Cami tazik paruk hnak ah na khaw tu na thih hnak si tu na pui ca thih hnak um tu lo i ti hnak ah tazik paruk hnak phak tiah hong sawng fang in kang te pawl suak tu can in cik tu thliah thla hang. Um pang ni si mu tengah tang tu thah thah khan in hmu thah thah tum ing khaw. Tazik paruk hnak cen fangin tawtawrawt pasarih burh leh duh thiau, pakan pasarih burh leh duh thiau, Jesuh Khrih Harmagedon pui suaktu le leivum pui ral tawng hnak umtu le thi hetian ti fang i hawng tian tin ruat mai maw? Ral tawng hnak siphu, siphu, kin tu siphu ti le a hrekkhat te zei ti cang sai i awm panah ral tawng hnak sai ti hnak tu rak rak siphu men mai lo i khaw. Cak rauh rauh, hat rauh rauh, dungcom niu niu, yom. Kawng sang rauh rauh, tuak rauh rauh, lian rauh rauh. Cami te hawng he cam. A tlawm ber tu thisen he keimah ruat hnak ah pi 5, pi 6, he cam cam tu ma pi 5, thisen he luang tu duk do yang. Peng 125 tiang. Cami cu Jehoshaphat horkuam ah a ti hnak ah ral tawng tu hiang. Tunah leilung vum ah ral tawng tu hmun hiam ber tu tunah Jehoshaphat horkuam pui khia catengah i tu i ti. Zeihmanh te fang catengah Jehoshaphat khai Pathian ah Ammon te, Moab te, moral nei hna lo pe ong kho. Ce a tak tak au mong zo hna kho maw? Yang santu mi te tu harsa hnak tawk tu na pui zei Pathian in kin hnem tu i John tun tu ni kho hemi tu hmailam thil thu i lai lo. Tun rori ah Pathian in Jesuh Khrih zeiti John a khan pui 14 a ci 23 sungah tu, 27 sungah tu leivum mi te pe hnak bang i lo. Keimah i hnangam hnak nin pe ing. John 16:33 ah tu leivum te in tu harsa hnak tu nin pe rih tu na pui cia zeiti lau hrimhrim mai. Keimah neh zo ing. Caman tunah khai harsa hnak tam ngai tu na pui cia ral phan hnak kin pe tu na Pathian ah kin rel cia. Tun rori kho maw tu. Kawhhran tu Pathian a i Ngoluntu te khan pui 20 a cik 18, 28. Kawhhran lutu Jesuh Khrih i Efesa khan pui 5:23 catu rel zo man kawhhran a lutu kawhhran tu Khrih taksa rung pum i ti. Upa ber lutu Jesuh Khrih ei a taksa tu tuna a ruang pum i ti. Cami ah nang le kei he tel hiam sing a ruang pum ah. Cami ah rauhla thil pe te tu kawhhran khangso tu hnak ca i tuna kin uar rauh hnak talent, talent kin ti ṭai ṭau hnak i ngangai ti fang tu talent i lo i zeiti tu sing rauhla thil pe ang na pui ah. Talent ti hnak tu zeiti ca i pau fim i ang pau thiam ti nga sing maw? Tun ka khai he i aw he lasa thil ngai salei nu le pa te pawl tiang salei tu talent pau suak hrimhrim kho. A zir a thiam pawl tu ce tu pau suah i lo. He teng hemi tu thil pe te hna tu rauhla cami na kho pakhat ten kin pe. Iang le khawm, kawhhran tu Pathian a i sial vuta sing cati i manin. Pathian in amah thisen in a laihnak a kawhhran tiah cawmtu ah rauhla thianghlim in ningta bangin ningtu rual tiah phatak deuh in kilkhawitu i. Hitu phun hnih ah rel i le a com zong in tu pastor te hnenah a hleice in a ruai hnak i phan niu in nin tu te khia kilkhawl tu i ti hnak tu kawhhran na pui ca a kawhhran cu zeiti keimah thisen rori ah a tlan hnak ing ti kha. Cale kho kawhhran in zei bawn tu i Sira sing i Hebru a khan pui 25, Hebru a khan pui 10 a ci 25, hmun khat ai. Kawhhran ah kin bawntu hnak i hang. Zei bawntu i? Pungkhawm ta cio i ti. Cama Pathian he thupeknak khawm. Kin he pungkhawm he i nuam fang khawm ang, i man caan fang khawm ang ti lo i, he tengah ngan awm. Hmun khat ni wei pungkhawm de hnak khia com hrimhrim mai law ti. Mi hrekkhat tein tu com de na pui cia. Nin tu Pathian ei tikcu caan a nong ze hang manin a rang ngai khawm ta thei to i law ti na khawm. Betang zian zo si ti um thei man, kin fiantu hnak caah rel i sing kho maw? A siar men ma fang tu tabaw pauh lo kin um thei man. Mi in tu he pungkhawmnak zei ti com bet bo manin biakinn pupui tang tu na a lawng bet bo ang. Caman cami te angin tu com hrimhrim mai law, zeiman ti fangin Jesuh Khrih tikcu caan a nong ze hang mana mi te tu com tu siar i ti hnak e Bible ah tu na khim yang. Biakinn puipui lawng ang. Inn a pui khal khonin tu caan a nong ze hang manin zei ti khawm tu am am i law. Catukin mapon kam ni wama kin ngan sa sa kin thiang tu vur bau de na pui e. I kawi tu caan a nong ze man nin te tu khawm tu tel tei to i law. Khawm nga le tu lo i sit kho ti e. Khawm ngah le tuh lo a lau zei hnak kin ruai cakin le mah khawm tuh lo he mah suan lam he bai lo si deng khawm. Zeiman ti fangin pakhat le pakhat thazaang pe dun kin kul de man. Sangtu te he maw ngangai te fang tu nang maniu lek um le kho tu sual bawn tu beng bo si kho. Sual bawn te hnai pakhat niu lek a bai niu. Pahnih fang tu har deuh hang. Aw. Cati tia sing maw? Ti kul hang tung kho. Pakhat lek tu kul om. Kul hlah. Tengah um ang. Um liau hang. Pahnih fangin tu. Heteng deuh ah tia sing maw? Ti kul hang. Alo te fang a thawn thil lai. Pathum fangin tu. Har tete hang kho. Pahnih lungrual in khai. Pakhat a rual tuh lai lo man, a rual tuh hrang a bai lo na per kul lai. Pali panga fangin tu, har tete. 10 fangin tu, bawn tuh lo hang. Caman a pungkhawm cio le sual man lo ciai. Caman a kin hlawknak a tam ngai um le tung khawm. Zei bawn tu hiang sing. Pakhat hnak ah Pathian thangphat tu i sing. Caman ah Pathian thangphat tu hrimhrim he sangtu mi te kin na kawhhran caan ah bawn tu hnak. John a khanpui 4 a ci 24 ah Jesuh Khrih rori in he tengah, khia tengah Pathian biahnak caan i tuh lo hiang i ti. Zei ti? Nuam hun cangin Pathian biahnak caan hleng le tu i ti khia. Samaria nu hnenah a rel hnak khia. Pathian tu rauhla i manin a biatu tein khai rauhla le thutakin biatu seh ti he lo suak i hiang. Samaria nu in tu, nin tu Jerusalem ah bia i si, nin tu Gerizim ah Pathian bia i si ti cai to mana. Cami lo caan khim le tu hiang ti Jesuh Khrih rel i. Pahnihnak ah tu zei tu ti? Pakhat le pakhat pawlkom dunnak, thazaang pe dunnak nei tengteng kin kul. Pathumnak ah Pathian na he per tu hrimhrim kin ben tawk ah kin ruainak kho. Jesuh Khrih ah a thucah hna tu he leilung vum ah feh tu i lei thangpha rel tu i ti lek zo lo in hnawlhun tu te, hnawlhun tu kin ti fangin tu na kin Bible thar ah tu na lang te tin um tu i kho maw? Ca lingsual pangai si kho. A bang pai kho. Cami ah pakhat paruknak ah tu zeitin feh tu i sit fangah nin pan fangin Jerusalem in pan tu i lai ti. Cun fangin Samaria, ei lai, Jerusalem in, Judah in, Samaria in, leilung vumpui ah tiah kin feh ruai. Thuthang pha na pertu dan kin zir i kho cakhai. Amah Jesuh in catu van ah a kai dawn niu taktak fangin a rel hang. Camana Jerusalem in i iang tu hle ni law, tiah a iang ruai cei to hna. Zei iang ruai i? Rauhla Thianghlim hlengtu nak thu te a rel maw? Camana Jerusalem a pantu in Cen fangin Judah ram ah, cen fangin Samaria, cen fangin leivumpui ah, cele kon ti kin tang na per tui sing. Hlan ta ber ah kin ma song ah e. Missionary ti le kin to a hla lo ah he missionary ua. Na nong ber he missionary hmasa ber na kon per tu na. Pahnihnak ah kin inn hnenah, pathumnak ah kin khua ah, palinak ah ramdang ah. Ramdang, na pui ca ramdang ah kin ti hnak te khai he i lo ti, sual ti hnak i lo kho maw? A pertu dan in rel in kho. Nangmah caah, na innsungsang caah i le kho zei tu i? Jerusalem tu nangmah i si. Nangmah ah Pathian na per hang aw sim. Nangmah na ben fangin, nangmah veve Pathian na per hang ing tiah na sik chiah dun le kho. A khun ah tu i na innsang ah, na nu, na pa, na fa. Cen fangin pathumnak ah na songkhat ah, palinak ah na miphun ah. Catu mah song ah rel in kho maw? Na pertu dan he cati tu na kho. Pakhat le ka lian ah tin lo ruat mai lai. Cen zei tu i? Thazaang petu i biatuah rel zo sing. Paruk panganak ah tu hoitu te thu ngaitu i, ca khai he kohhran ah a ruai hnak i kho tun zan caan a heng te pawl khai he ni maniu in inn lam ah siar leh tu i lai. Kong hoitu te i thu he ngaitu i ti. Kin tu kin vek sen le kong hoitu le kin hiam. Ca tu kong hoitu kin vek sen cang thil om. Cang thil lei lo. Ca mana pakhat kin dah fangin tu amah pakhat a kin hoi hnak hia hlun tlang hlel hlo a sing kho. Tluang ngai a ca feh tu ang sing. A kul le kho, a rem kul dan ni tu bawm zian zo a sing kho. Ca tu a bawm tu dan, na per tu dan ni niu te tu ca kin mah ling cia he nawn i sing le. Cen, paruknak ah tu zei, Bawipa zaangfak hmang tlang tu ṭiau, ce kohhran ah a bawn tu tengteng, ce tu Jesuh Khrih a bawn tu a kin cah hnak. Zeitin ti, ce tu a thih hlan ah kin cah hnak ang kho. Keimah i hih hlentu hnak ah nin ca ei tuar ing ti, i hih hlentu hnak ca nin bawn tu tengteng hnak i ti. Pasarihnak ah tu baptisma petu i. Hemi hmuahhmuah a com zong in khawm sek le sing, a com zong tin summary in bawn le sing ko tu zei ti, Pathian na pertu pakhatnak ah, pahnihnak ah Bawipa zaangfak amah Jesuh Khrih hih tu ṭiau hnak na kho ca he ni siar a kin bawn tu hnak. Pathumnak ah tu piangthar hnak thuthang pha kin phuansuah hnak hia baptisma kin pe kul ṭiau te hnak hia. I hiang, na kum bel hna ni wa hemi niu siar a sing i Hebru a khanpui 9 ci 22. Ca mana Jesuh Khrih kin caah a thi tengteng a kul hnak tu Pathian ah na sual na ngaithiam thil theitu hnak caah zei ti? Thisen ngen ngeu mana kin caah cami khia Jesuh Khrih kin luang kin tlan ah zeizongza kin bawnsah hnak i. Ca man kohhran in tu cami khia hlun a bawn a kin nunpuitu khia Pathian a kin daihsa i. Ca mana Pathian na per dan niu niu kin sik fangin sual hlan ah tu amah rori kawi ai, sual hnuah fangin tu a aw ṭhiah kawi i. Cen minung uknak caan fang khai a aw lekin na pui ca uknak thotho. Thutiam san fang tu vancung ni te hlat pan hiang Abraham san in a na lang te hlat pan hang aw menma le khai phang lo hang. Cen Mosi dan san fangin tu dan a hoi hang. Dan san song hmuahhmuah a bikin dan in a ling thil tu hna. Ca mana dan hlun lo hang le kho, a su te hlat hang i profet te hlat. Dan hlun lo hang i si kho, ti le kho, thu a rel tu hnak ah profet te hlat. Ca mana Israel te khai he a sual lek lo, ca dan hlun lo i si, ca ti bawn lo i si, ti ca profet he tun le tun, tun le tun hlat lek lo i. A hnakum ber fang ai su hlat hang i Jesuh Khrih amah rori, tunah amah rori kin tenah. Ina pui khal kho, tun caan ah tu ai su hang i Thlarau la Thianghlim ti he Pathian ah caman ah na per dan niu niu, caman ah he Thlarau la Thianghlim na per dan khai he minung tam ngai a kin fian lo ngai de. Cami niu tu kin fian thil theitu hnak caah, hemi Bible bung cang pakhat niu in maw, zei khai tu salai Thlarau la Thianghlim thu hla niu kin rel vut man a ben hnak ah siar vut a sing. Siar a sing i cat lo in sawng en tu i. Thinlung fim niu in ngen tu i. Thlarau la Thianghlim Pathian hnenah kin pe fang fim niu a am bial bau tu tiang pawl i lo kho maw, Thlarau la Thianghlim na per he. Kin tu am bial bau tiang fang a kin thinlung sung a um tu le fim niu in i pakhat, pakhat, pakhat ti rih sian zo a sing. Kin fian amam thil tu hnak ah. Siar a sing i cen a hleng fang in pariatnak. Thlarau la Thianghlim a hleng fang in tu sual i ti a ruatnak te a khelh zia khai he nin ling ruai tu i ti. Caman a kin hnuan i khai he rel ang sing rong kham ze khai zei ti Pathian in sual i ti hmu thil aw sing maw tu na hmu thil lo. Thlarau la Thianghlim in a dim le khu tu hmu tu. Samuel in tu sawng en lo khai i sual tu i ti. Kin sawng en lo he sual a hmu a sing maw? Hmu lo. Sual rauh rauh bawn fang le sual vua. James lai kuatnak song ah tu a khan pui 4 a cik 2:17 song ah tu zei ti? 4:17 song ah tu thil pha bawn tu ling na pui ai a bawn lo tu te tu mi sual i ti. Sual i ti. Caman sual bawn tengteng fang le in a sual i ti nuam ai maw? Taukheng a kawn bial ca hmu hlen pui pa mah rem lo khai sual na khaw thil pha. Tibur niu niu khul pha le ai au khul pha ang tia na khul lo khai zei sual. Ai au the tibur niu niu sir teu men ma le ko ti cang. Min tu sual i ti na hmu tu lo cami ang he na. Relhiamnak song tu Thlarau la Thianghlim in na dim fang in tu hemi te he pha lo i nangmah na thinlung song ah na bawn tu na a pha a pha lo he a vek sen na pong tu te na rel tu na khawm. Na pong zo hnu a khai cami na pong nak tu na sual i ti he kei khai a cang fang tu maw i thin i hiam lo ngai. Pong le pong zo lawn si ca i pong ben fang na sual na khaw ti he i rel de. Ayo a poi dan. Pong lo tang lei i ti hna a tam lo. Na pui ca pong zo lawn si ca mi thin hmuah le zei hang i u ruai sek zo fang tu i sual i ti tei to le cang lo Pathian hnen ah i ngai thiam tu tun lo a tu i pong tu hnak lo i thuk tu tin ceu nang khaw. A carin tam lo i sual lai. Caman ah Pathian hnenah sual kin ruat hnak te khai Thlarau la Thianghlim a hleng fang. Caman Thlarau la Thianghlim thu hla te khai he a tam ngai tu na tu kin kil khawl tu ai mana ling ciang ngai kin kul. Ana per dan ning niu te khai. Am bial bawa tiang ai lo i nin fim ruai tu i ti Sam song a fang in tu. Cakin tu Thlarau la Thianghlim tu nin thinlung sungah um tu hang seh. Kin co dan a ngai ngai ti fang tu, tu na khai caman ah nin thinlung fim ngai in Pathian he maw am bial bawa bia tu ti hai dai lo na khaw. Fim ngai a, nin thinlung fim ngai a Pathian bia tu i sawn in ngen fang in khai caman song ngen fang tu a hlei cen a cang tu caman na khaw kha khai pong thiam ze hang lo te thawn a song ngen dek tiang kha i zum de hang lo. kul bel bau lo fang tu maw? Ziangman ti fangah Pathian zoh sawm hnak cang thei ma? Direct ka Pathian tawn pon dun ang sing. Ciang teng mana na pui cia kul bel bau caan tu lo um tuak de e, lo theih lo a. Ciang fang zei khai zei zing panga sing. Na pui cia zir tui maw pon te khai. Mah pon niu khai so ngen thiam khai a pha. Midang pon in khai kin ngen thiam khai a pha. Camana Kawhhran ah Pathian ah hemi tu na kin bawntu hnak ah a tam ngai na kin pe le cami hmuahhmuah khia felfai ngai ah amah ta Pathian thangphattu, a na pertu, Pathian ram caah teimak ngai ah a persuaktu, a fate kin tlang thil theitu hnak caah Thuthangpha he zah he kin rel ben tawk i ta salai kin vek sem um ah Pa Pathian hmuiful ah kin tu hram seh. Amen. Caan lawng hawng ah sing kho thuthan kul hnak ni niu te um pang i le kho cen kim thai ning hla lamah kim program hmang tu hnak niu te khai kul thei tu i le ciang ni niu te pawl than hnak nei ah sing kho ca ben fangin la kong hoi tu ten la pakhat la kin hoi ta salai. Sianu in a ben hnak ah so kin ngen sa le salai catin kin tunzan ah kin thawm hnak ben ruai tlang tu i sing. Kin ding cia na bui kho, kut hang in hai le pang fangin rel dun pali sing le masa bara zan ruk sungin caan kin petu siapa, Pathian in siapa hmang le thazang a tlang ngai i sing cia in kua kuan hleng tlang buma khai ang ngai he ka malek he kai mazia cawa i um le i lo hmuah tu in kua kuan kawi bin ni si le an hngak tam ngai ne mui fo kai tu a hlei cen ngah deuh tu i si na minung tam le a tlawm na na bang lo i i niu he sa le ni hiam le kin ling cia bang pa an he thang ha ti tia tu zan nia dawngpui lam a feh tu hang sing le ni hnih song he a hmu dun tu kho ma sing a hmu dun lo he um thei bang i sing le nipui zing he kin dunglam kin than cia bang pan Sunday school he um tu lo ti ning hnak hmang tu kin i ma cia siapa te in a nazi 11 in maw hnakhum bar 11 talin hleng ben sing lai Sunday school kai cam cu bang in na heta ti ning hnak hmang tu i sing le a ci nun sanpiu citta sanpiu ur ngai kin son tu i ti le Jacob nun thamin caw caw ve tu ing tin ti kho thamin caw le sanpiu he kin do tun mah te khai a ruat cia hnak nei manin kin vek sen in minung khai kin ling dun cia bang pan kin mate um lo fang to i su um tu lo i ti he tu a rel kul lo i sing le na vek sen ni in tel thei tu tlang khai pakhat le pakhat song en dun a sing na song en sak dun a sing cia dawngpui zan ah siapa sermon tu hnak khai Pathian in hmang tu hnak in siapa hrang a khai song en hnak in bawm tlang a sing i ti niu khai rel i hiam le na kum bara ti banga kin harsa caan ah CBC song tel vek sen a na sia ten khai tu seh biakinn he remcang ngai a kin zawn fangkhat kha pe kul lo i sing na free ngai a kin zawn le he mai ti zei zong za sound system te na hmang siau. Zan sia le in biakinn dawngkham kin hon sak tu he David pa ti le amah hming he pa Hrangkhuma ti, Hrangkhuma David pa ti le amah an he zan siar tawh kin hon te kin ben hnuah ten ka, "Oh, hemi ni ka kul ma hang i, keimah ning kul sak siau ang ka ma som siau tu ing, poi lo i lo tung tu hang i," tia a nawt a kin nawt le amah vum a khai hnak tam ngai nei sing kin harsa caan lai ah he ti banga kin op a kin sik tu te he kin man khai a song in hnak in khai a kawhhran pui ka bawm a sing i ti niu he ready hemi tam ngai ang. Thai lam lang i nipui nia ni khat lek tang heng sing kin mi tu na kin san tu za chara kin khawm bawm tu so len khai ang hnak tam ngai na ing le nipui nia lam khai thazang lo kin pet tu lai kul le ko address ni khan kuat le a na ready hemi ang te. Ka ma tu hin nipui ni a sun khawm ah thazaang maw ti. Ka Mawithang khai rel na pui kin secretary pa rel na pui. Nipui zan khai he kin inn ah khawm sal hnak nei tui sing. Cia kin vaccine kawi zai sing kho. Kinmah kin tumtah hnak tu sabuti neu le. Din he sabuti maw nin men kawk ti pai sing cia mi he suang ai tlang a sing i ti sia pa hla khawm in. He nu khata le pa khata kha hla khawm in. Din he sabuti neu thawn. Inn ah zalen ngai in khawm in vaccine kawi tlang tui sing ti ning le ning sawm zo mi. Thaizan he khawm tu um pah tu i khawm he te ngah lo. Hall pui ah maw? A program ah kin ling cia, kin than cia lo tu maw ni le nazi 5 in phe cu phiatnak ti maw na sing kho, dawkham hongnak, bawn tui sing le. Cun, ka tengah Sia Hrang Hmung in, Doctor Hrang Hmung in thu kin rel le tui le cun, cun ni zan ah tu cateng pah thotho keimah in thuthang pha rel le tuing le cateng ah khai tuna kin khemi zo pangpa in lo kawi tlang ṭen nga sing kho kum cun kinmah he kum 10 kin khim hnak kin anniversary pui khai he bawn tlang tui kin i man kum cang cang cun so khai ka tuah rel zo pan so i nget tu bel ti kin thu te khai he felfai ngai a khomi a thazaang lang a kin ling ia te a sing kin hmang thiam thil tlang tu hnak caah kin hnak liu khai tawk liu rel bet nomi cun nipui nia nipui zan bel hnih niu tu kin ma song ah tu a hei cen rel le tui sing le hemi song ah tu i thu a dang pui rel duh teu hiang ing caman cafang khai he zei rel tu i ni maw ti he mah si kho then in la ril hnak le i sermon tu hnak a kaih ngai ca he Pathian remruat i tu i ca mawi sin tu seh ti he nin ril ca kai ah in salai i sing ti hnak a sa teng lai i sing ti man a mawi tu hang e kin sami tu mawi tu hang.